Memang tanyoe teungoh direuleuh. Teungoh direuleuh. Meunyoe kajian daripada ulama-ulama geutanyoe, malah lam lagu-lagu daripada nyan nazam-nazam Aceh, theun-theun bacut. Meukeusut karab asé, dipreh-preh ulama teungeut. Ureuëng Aceh keuneuk peukafé. Maka jalan peuseulamat Aceh nyoe bék sampai jeuet keu kafé aneuk geutanyoe, nyoe keuh keunoe. Keunoe ka taingat nyoe, nyoe darah. Nyang mirah nyan tangieng darah. Darah syedara geutanyoe, darah aneuk geutanyoe, darah ma geutanyoe. Ma daripada peujuangan Aceh nyan ma geutanyoe cit. Peurumoh Teungku Abdullah Syafi'i, Teungku Jafar Cot Bada, aduen daripada Abu Mustafa Putéh. Taingat lé nyoe gurée-gurée nyang ka hana lé nyan, Teungku Abon Abdullah Jeunieb. Jadi deungon na taingat daripada nyan, maka han taböh nyoe. Maka geukheun lah roh peujuangan. Roh nyan nyawöng. Jadi meunyoe Aceh nyan itu maté nyoe, hana lé nyawöng Aceh nyoe, maka iteumeung sipak ateueh leubeh daripada han kana mak meutuwah. Dan oleh aduen-aduen geutanyoe nyoe, walaupun jinoe ka meugantoe nan daripada Gerakan Aceh Merdeka kepada KPA, Komite Peralihan Aceh, meumakna nanggroe nyoe imat lé ureuëng Aceh. Cuma gohlom trok mantong diubok-ubok. Nyoe nyang peureulée beuteuingat geutanyoe. Meunyoe masalah keureubeuen, mandum keureubeuen. Ilôn ipeupa meuk-meuk lam mata ulée tampa. Leumah hana itampa inoe di Bireuen. Ideh i pos Kuala Batée ideh. Perbatasan antara Aceh Barat ngon Aceh Selatan. Óh watée lumba aneuk miet dayah, watée phon lôn buka beuet, lôn peuphon kitab keudeh u Labuhan Haji bak Buya Syekh Muda Wali, nyan inan bak pos lam darurat. Lam darurat watée nyan. Lumba saboh moto BE keudeh. Nyan keuh bak pos Kuala Batée nyan. Na anggota kamoe saboh moto nyan berarti 30 droe. Nyan inan lah idrop lôn. Inoe bak ulée lôn ipeuduek nyan pistol, inoe bak pruet lôn ipeuduek minimi. Nyan bah watée lôn jak keudeh. KTP hana. Ureuëng meusidroe tan jak, tapi rombongan kamoe jak. Ipeugah BKO Bireuen, GAM BKO Bireuen keudeh. Tapi deungon bantuan daripada Allah Subhanahu wa Taala, karena niat ikhlas geutanyoe, tajak itu tameurumpok itu ngon kubu daripada gurée geutanyoe tasaweue, serta tameudoa lah keupada nanggroe tanyoe nyoe. Nyoe nyang peureulée taingat geutanyoe. Bék sampai aneuk geutanyoe jeuet keu ureuëng nyang lawan geutanyoe, lawan Allah. Nyoe hai mak meutuwah. Sabab meunyoe tapeugah itu keupada geutanyoe meuilanya, dari jameun kon tanyoe meulanya. Kiban peujuangan geutanyoe Aceh bak tapeuseulamat nanggroe Indonesia nyoe. Kiban peujuangan Aceh, tapi peue na balaih keu ureuëng Aceh, sampoe nyoe mantong deuk ureuëng Aceh. Bumoe Aceh nyoe cukôp jai rahmat neubi lé Allah. Tapi han jeuet tacok keudroe mak meutuwah. Nyoe keuh peujuangan meulalu nyoe untuk tacok ata nyan. Sehingga oleh aduen geutanyoe itu Muzakir Manaf geumeujanji, apabila itu Aceh nyoe ka maséh, makna jih asoe MoU nyan beutabeuet. Bék tadeungoe mantong peue MoU, beutabaca saboh-saboh. Teumasok itu KPA, payah baca. Payah baca nyang KPA nyan. KPA, tanyoe-tanyoe KPA, payah baca nyan, peue asoe peurdamaian nyan. Asoe MoU nyan peue, baca saboh-saboh. Jadi, meunyoe ka tabaca nyang saboh-saboh, seulama gohlom maséh, beudé that ma. Nyoe damé mak nyoe, meumakna peue gohlom seuleusai. Dalam damé, pakon datang damé nyoe, karena na perjanjian. 70 untuk bumoe Aceh, dikelola keudroe Aceh, dari Aceh ijok keudeh 30%. Jinoe meu-1 persen tan, dari deh ijok geutanyoe, nyan hana lagée tapeureulée ijok. Tapi meunyoe ka maséh asoe MoU nyan, tanyoe Aceh takelola keudroe teuh, 30 tajok lé tanyoe keudeh. Nyoe dari deh jok keunoe hana trok meu-30 pih. Nyoe ban mak meutuwah. Nyoe keuh nyang peureulée beutateupeue lé geutanyoe. Hana partai laén nyang dalam pertemuan. Hanya ngon nyoe. Kiban peujuangan geutanyoe. Teutap mantong dikhianati sampoe nyoe. Di na itu tasapak pawon. Pawon ikheun nyan na bacut-bacut nyan na breuek saboh cupak. Bloe tanyoe jok keudeh itu u Jakarta. Bloe peusawat dua boh. Seulawah Darawa, seulawah Agam. Meudeh meunyoe seandainya lagèe nyan meutai pike lé Jakarta perjuangan daripada ureueng Aceh, hana soe bantu Jawa nyan mak. Hanya Aceh nyang bantu dua boh kapai geujok keudeh. Tapi pakiban dikhianati Aceh. Icok bumoe Aceh tapi ipoh ureueng Aceh lom. Nyoe beuteuingat teuh. Mak meunyoe ka teuingat nyan teuh, ék mungken lom tabah nyoe. Nyoe keuh payah tasah-sah bak syedara geutanyoe. Dan peugah-peugah bak syedara geutanyoe. Kon keupeuntengan 5 thon. Peuntengan Aceh nyoe ka 5 thon. Seulama Aceh gohlom maséh, teutap man kalon beuh. Meunyoe partai Aceh nyoe mak hana meunang, Aceh hana yum, teutap ureueng nyoe geutem beudôh lom. Nyoe tajaga tanyoe bèk lé keureubeuen bansa tukeue. Maka nyoe ka na jalan empat umat, meumat inoe babé. Hai meutamah meutamah hék tu. Tatamong keunan tamat nyoe tangieng nyoe. Beuteuingat keu darah bansa tu. Bèk sampai seumpat tamong PKI keunoe u Aceh. Nyoe beutheun, nyoe hai. Neukalon empat likot nyoe. Ulama ka geumabé, Ahlussunnah wal Jamaah aswaja, nyan komit. Kiban watèe masa gubernur itu Zaini Abdullah, tajak kamoe-kamoe dayah keudeh u Banda Aceh, teken aswaja, ka iplueng hai tem. Tapi geubeudôh Mualem. Pajan geuteken watèe ka ijak Haji Sultan Zaini, baru geuteken lé Mualem. Berarti hana peuranan watèe nyan waki. Watèe ka ijak keudeh u Haji, baru na teken kana Mualem keupada waki. Barulah geuteken nyan. Ma meunyoe gobnyan ka geuduek gubernur. Nyoe keuh maka ulama-ulama takalon Pak Ahmad Umar. Pakon geumabé demi peuseulamat bansa nyoe. Peuseulamat agama di Aceh nyoe, Ahlussunnah wal Jamaah. Maka geumeudong itu Abu Kuta. Abu Paya Pasi, ulama-ulama keramat Nabi Allah. Ubena man sigom Aceh nyoe, meusaboh. Teumasok nyoe mak terakhir mak eu. Terakhir perjuangan tanyoe nyoe. Bila talok nyoe hai tabeudôh lé. Tapi meunyoe mantong na neubi umu lé Allah Taala, nyoe mantong tabeudôh, insya Allah Allah akan geubri keumakmuran keupada nanggroe geutanyoe. Nyoe keuh bak keumakmuran nyoe keuh nyang gob beungéh, maka dipeukacau lah tanyoe, dipeupeucah lé tanyoe. Seubeuna jih, meunyoe ureueng-ureueng nyang ka lheueh geuék nyang geuingat, di na ka kaya geuh daripada Aceh. Barokon tapeuék lé tanyoe lé partai Aceh, jinoe di na ka kaya jih, meunyoe jih sayang keupada bansa, hai peupisah droe, walaupun jih hana ék. I meudu, meusaboh, di na ka itong péng. Ketimbang daripada rakyat teuntang deuk. Hai geusé-geusé, hai meutuah. Oh, ka nyoe walaupun hana geupeuék nyoe, hana yak duek, yak kangkang. Nyoe di na ka kaya jih dari peuék beurapa Aceh. Tapi watèe hana teupeuék jih lom, yak kangkang lom. Jinoe bijéh-bijéh kom. Ék jadi. Bijéh-bijéh ka kom, ka 5 thon ka kom, tapula ék jadi. Hai harôh jadi mak eu, bijéh kom. Hai jadi bijéh kom, ka 5 thon ka kom bijéh. Jadi meunyoe bit sit tanyoe tapike keunan, angoh teuh. Teumeung duek teuh. Karena bijéh ka kom. Nyoe nyang paléng seumeukée mak dua. Jadi mudah-mudahan nyan sagai dapat ulôn sampaikan sebagai peringatan meusah-meusah inoe. Peutheun nyoe daweueng bansa teuh. Lewat ata nyoe, acuan nyoe. Jadi mudah-mudahan Allah geulindungi geutanyoe dan geusayang geutanyoe. Untuk barakah acara geutanyoe, mari tameudoa tamohon bak Allah agar geupeumeunang Partai Aceh demi perjuangan dan bangsa dan nanggroe teuh. Amin ya rabbal alamin. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim.